Puila na belai no hambai maru sini koktumati sunai rongno. Tini singobono sini Khowai hangko ni bisingo Khowai Ampura community hall logo sini TISF Ni Phaising Twi sing tini o jagao phainai bwskangni 19 January sing abo jotono siu sing a sal brum no sing bisi brum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing Phalaijak to sing babono wan sukka sing je o a salo sing o jagao Khowai division ni bakhakti ingai TISF ni ingai sing o jagao sing program Phalaijak nai a jagao sing o jagao sing rally bo Phalaijak nai moto Phalaijak nai aboni pore sing o jagao Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai tini mo bo jagao abongka Ampura bazar community Nogo nongni je Kokborok dekhlai mane bo jaga khlaijak nai एमनी तो सिंह तिनी और जगह सिंह जो तो सिनी TISF नि सिनी और जगह सिनी जरा अटेंडेंट दंगनाय सिनी मेंबर ऑफ के सिंह सालाइका सिनी एग्जीक्यूटिव बॉडी के सिंह सालाइका बादि सिनी जो तो निबखाव ने कोएक्शन दंगै मानो ताम निबागै Khowai हाय जगह खालाया ने या बासिनी जेता सिनी TISF नि सिनी किमा जे सिनी और जगह दंगनाय नि सिनी जेता सिनी opinion ke sini jeta sini je wanchuk mungke sing wanchuk je sing saiman tongma haike no sini jeta kami amchai tongnai sini ma pha sini okra jakra sini lukurong no bosing je o 19 January sal sing o sal no sing otiti bisi burum no sing Kokborok osina jangmani sal ni sing palai umni nai sing phunuknani musung sing saiman rinani musung to aboni bagini sing o sal sing o Ampura hai jaga o sing kumboto khlainai sini o Ampura bazar ni borok rokno o je kami amchai ni sini lukurok no sing luknani baginai sing abong wanchuk lainu kokchap laike horon naro moto moi sap manjak phainai sing taksi jorak tei to sing tini o jaga sing kokchap laimani bising ti sing wanchuk ga sini tabuk je sini sini jeta sing TISF sing kasu tiparamo thani wing tei nadi o jaga sing khabai sing wanchuk tongo sini jeta sini okra rokno sing nograi na nai hine hambar sinemu ani sinemu ko ang TISF ni convener Khowai division committee norok ni Kokborok dekhlaima dino ki norok college ni eba norok Khowai division ni TISF sim de tongnai na gana gini ni tongko song tongnai lukurok no bo norok invite khlaio na good question tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi abo Kokborok sal ka sing joto lukurok no joto borok no joto dekhi no sing abo saiman ni dorkar to abo ni bagini sing first priority hetu sing student no mari tam ni mala sing saiman na sing lo next generation no sing buino sanai sing buino purnai to abo ni bagini sing college ni student wo borno naharnai te sing jetu sing sub division jetu sing o division committee division sing tongoba o gana gini jetu school ni tongnai je singni tongnai rong no sing bongno bana hanai te kami amchani jetu sini mafani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bana harnai te sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani joro sing bongno ma hai te sing bongno sanai dini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok osina jangmani sal ni sing borno sanai